Awe nos ta invita boso, miembro di prensa, pa asina anuncia nos producto nobo, cu ta nos self-service kiosk, payment kiosk. Y nos ta hopi agradecido pa nos software partners y tambe Aruba Bank pa nos por logra integra e sistema di pago riba e self-service kiosk. Un self-service kiosk tin hopi beneficio y por usa na diferente negoshi y pa diferente posibilidad, no? Por ehempel, pa order na un quick service restaurant, bo ta yega, punch in order. Tambe pa check out na supermarkets, queuing y ticketing system, esaki ta pa yuda pa e fila nan bay mas lihe, pa yuda e proceso di un cliente bay mas lihe. Y tambe pa self-check-in na hotels. Y mucho mas ta posibel. Esaki ta djis algun di ehempel nan cu e por usa. E parti di mehora experiencia tambe ta tin crecemento na entrada pa compania, no? Dus bijvoorbeeld, si bo wak algo riba portret, bijvoorbeeld un ice cream, bo wak riba portret, bo ta haya hopi mas gana di bestel cu si bo djis les'e riba un menu. Bo wak un crispy french fries, bo ta haya hopi mas gana di bestel cu si ta djis atrobe lesando e. E ta duna opcion di upsell, esey lo trece entrada tambe adicional pa un compania. E kiosk tin un diseño hopi moderno, ta robust y tambe tin un screen antibacterial, dus esey ta yuda cu e parti di higienica. E pago ta traha eigenlijk mescos cualke otro ATM machine na cualke otro establecimento. Bo paga cu cualke tipo di kaart. Dus any forma di pago cu ta acepta actualmente na Aruba, por ta acepta via e machine di pago aki. E ta mesun cos, no tin ningun cambio eigenlijk cu lo normal cu bo conoce. Si bo bay un caminda, depende ki kaart bo tin, bo por paga na un establecimento cu cualke kaart cu bo tin. Si ta bo kaart, si ta kaart di mesun banco cu e machine ta, automaticamente mi ta kere costo ta mas abou cu si bo paga cu un kaart di un otro banco. Pero e no tin nada di diferencia cu loke bo ta wak awor aki caba na Aruba, cu eigenlijk normal un hende lo punch in. Si, dus eigenlijk e tur cos ta full sistema ta mesun cos eigenlijk.